Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. ASFM. Kuskus Halumos. Okay na, Lolo Ilyong, preparado ka na? Ay, oo, Kat. Preparado na ko para sa aton yung programa. Ay, Ano natabo si Mulo? do ginakulbaan ko. Ay, nakulbaan ka, Luaw? Ambot gani, do hindi ko kaintindi. Do ka pala nindog ang balahibo ko. Ay, hindi ka magpakulba, Lo. Ay, basta, do pamatyagan ko, do lain gidya subong adlaw. Do permi man ko di kada Sabado, nga do subong ya, do lain gidya pamatyagan ko, aw. Kuya Hel, preparado na Kuya Hel. Hindi. Abi ko aswang. Paramiloy, kamusta ang imo nga aga? Abi ko pala Paramiloy, aswang mo. Pagkakita ko sa imo, nakasuksok ka sa amo ng atar, nakambal mong ko hala. May mga aswang na gidgali sa kalibutan ya. Inhatag ni Sako di Kuya Hel. Timagay gina. Timayong aga gid sa tanan. Hello sa inyo. Hello sa inyo. Good morning. Good morning. Good morning sa tanan-tanan. Oh, Parimiloy, di subong. Amo na ginatawag nilang, anong tawag siniman? All Saints Day. Kay, Amo ning adlaw nga damo ang tao sala. ha? Oh, yaman. All Saints Day mo. Hindi, Saints Day Santos na ya. okay. Lain na yun. Ikaw Ah, pala, lain Parimiloy. na. Oh, lain na ya. Mo pala ikaw na bala, i-search bala kung ano ina kay Saints Day Santos. Ang iban gani, gambal nga, subong adlaw, tigkalalag na. Ang tigkalalag, buwas pa. Buwas para Okay, ang tigkalalag ya, dos ina, no? Ang uno, amo nang adlaw sa mga santos. Ang Wala dos, gani amo nang kay- adlaw sa mga espiritu. Wala gani kay boss, wala ta programa. Yaman? Madlukan ka tani ka mag-duty ka boss mo. Kalalag na boss. Ay, hindi ka magsiling tsura ko, do kalag. Ay, ikaw ni nagambal. Lambal ko ya, kalalag boss. Aw, sos ah. Wala ko yung nagambal. Pero kadamo mula Premiloy sa mga pagpati kag mga tradisyon naton, no, ti depende naman sa kada tao kay may ara kita nga ginapatihan man. Sa una si mama ko Premiloy, ganda ginaya magtigkalalag, gambal gina sa sakon nga mahalad dato kay balaan mo, makadto dis lulo mo. Di kami man, preparar na kami, nagabutang na kami niya sang halad sa altar. Nagbutang na sa altar, Premiloy, kundi babutang na namin kandila na. May mga suman, Balenciana, ibos, kag kung ano naman paborito siyang lolo ko. Kinasugo pa ko na isang una ni mamang, nga mabakal isang bino, kay paborito ko ni lolo kong bino. Plawobok si lolo mo. Do, dira-dira. Ginabutang na da. Baw pagbutang na, Premiloy, makon mo na nga. Paghalin ni mamang, kaunon ko ah. Amo na gada sa balay. Daw kita mo pertahan sa estasyon ta kayo nun eh. Amo na gada sa balay. Amo na gada katabo. Oo. Ganda madla pabahaw sa kalag ko no? Oo. Hindi. Mati ka na. Usus mong kanta sa mga kalag. Naganda man asla sa pagkao sa balay. Oo. O gagrik. Wala pag gagrik ta ka mo. Karon labla. O, sige. O ganda na sila sa pagkao sa balay. Kaya rason lang. Kalag ko nung kakaon. Oo. Sunod na kay nanay ha. Oo. Asos. Apim black rail yung nagpatig isla doon nga kakaon ng kalag. Ngaman, Premiloy? Wala makin mo nga pagkaaga ang ilang nga ginhanda, wala bilin. Ikaon di man tuon sa kalagaw? Tuon di man ha? Gikaon sa kalag. Gikaon ko eh. Alagaling nga itong ulo. Napanghihi ko ko gabi, ginalabayan ko kong usapon. Kaaga ang balila ba, gutom-gutom biglis lolo nyo no? Di ko naman, umo siya ang pagkaon no? Eh, amo na siya ga. Amo na nga sa balay, pag abot sina, kundi nakaon ko na, mambali si mamang, baw, ginkaon, gin ni tatay ang suman. Siling kumang, lantawab lang iban kay ubos man. Yung daw halos urot gidaw, si kumang, kay may dala, guro nga bisita si lulo. Manda siya guro, damo sila guro. Oo, damo sila. Balo ka Premilo, isang una ya, grabe gina yung pagpati sa mga tao. Ama ko maghalad gina sa mga altar, bisan subong mga katigulangan Oo, ta. manda siya gapon susubong. Oo, sa subong damo sina yung nagapati Premiloy, nga ang kalag kuno, sa panahon kuno sina, gabukas kunong ganahan, makagwa kunong mga kalag Premiloy, kaya makalagaw-lagaw dito sa kalibutan. Kaya amo na gani, siling ko paano, gali karon kun, kay si lulo ko, medyo chicks boy to. Di paborito lulo kong babae, daloon ko na kag ibutang manda. Delikado na siya kung may lubya ka sa una nga mga gintunto bala nga napatay ka. Nga man Premiloy? Ati ba siya pagka November 2 kan lay balusan? Kaya mula nang liguan lang makagawa. Oo, no, amo na gali nga
kung mag-November 1, November 2, ginasabayan na sa mga social media kag sa mga TV station, kag bisan sa mga radio station, gagawa din ng mga horror. Nga pare Miloy nga nagauso dayon ni mga aswang, kapre, nga ano kalag laman di kag Santos ang inistoryahan. At nga alam mo na gani, kay may mga aswang festival. Oo, may mga kung ano nga mga selebrasyon. Sa totoo, gani, why na naya ginaselebrar sang tao ang All Saints Day nga iya wala sa mga Santos? Ang ginaselebrar ang mga All iya Souls Day. ang kalagi dya. Oo. Oo. Eh, di ba, nalipat na gani ang iban siyang Santos nila dati nga, ang ginapaminsan nila, ang mga espiritu, managwa, ang iban nga kanto pa na sa kundiin nga lugar, kay kuno, mapakita da ba si may mga anting-anting pa na da. Kasi sabi di sa minapatihan sa mga tao, kay Miloy, nga makambal ka nga, iniayhan may kamaturan, o kon, bungang isip kid lamang. Kanami siyang tingog siyang idot. Sa una mo na mo, Oo. may isa ka tao nagsuksok man siya sa costume kang mamahog. Oo. Sustinido sa kami utok man tong isa mamahog man. Oo. Ate, ang namahog, unad lagan sa ginapahog. Dili na ni dahil nagagawa Premilo yung mga istorya parte sa mga kalag na nagabalik ko mo. Actually, gaton nga parindugan sa katawhan. Gaton mga katawhan nga parindugan. Kaya sa pass on generation lang. Oo, ginaistorya lang na inilolo mo. O sa bagay, gani, hindi na gin man naamo nakadamo subong siga celebrar gan. Oo. Ang iban, Halloween party sila, ginabutangan nila, kuha ni itsura nila, mga aswang kuno sila. Ang iba naman niya, hindi ka puro pwede ka pa picture, kaya basi may upod ka sa picture. Oo, kay basi ko na magwa ko nung kalag ni tatay mo na kung sinuda nga mga tao na. Exclusive lang na sa buong ng adlaw, ha? Oo, Pero kung ibang adlaw, ay ka manupod sa picture. Amo na ba? oo. Amo na gani nga nungka, amo mang picture-picture sa stasyon, ha? Kay basi ko lakon. Kasi matingala ko bala kasi pre ilong nagpa-picture, may upod siya. Amo na kulbaan mo, git. Ay, nako, ang lain ng Dea Parmiloy. Kung si Mrs. mo, bla, nagpa-picture-picture ka to sa gwapang kakita mo sa picture. May upod ka May lang upod ka nga lain. Hindi, ikaw may upod ka nga lain. Ah, okay. Amo naglain na sa tanan. Oo, pero seriously speaking, seriously. Traditional speaking, Oo, gina-celebrate na gyud man nato sa gagmay ta ginatawag nga All Souls Day kag All Saints Day. oo. Pero ang aton na gyud paminsaron nga tikon sa Bible kita magbase wala isang patay nga nagabalik. Oo. Okay. Pag wala siyang kalag na nagabalik pa Oh. Disregarding the fact ha sa iban nga mga writings sa Biblia. Duha ka klaseng Bible. May hidden books kag Bible nga pure. Oo. Pero sa aton diya ginasundan nga Biblia as a Bible reader, way kakita diya sa kalag nga nagbalik. Oo. Oo, so abo na siya. Anong statement sa Bible para Miloy parte sa mga kalag? Sunod sa Bible ya, kung mapatay ka sa katao, automatic babalik siya sa itagtuga. Oo. Wala na niya gabalik, kung magbalik, gimana siya? Hindi na siya. Oo. Kung iban pa ganing nga gambal para Miloy nga kung may nag-istorya kuno si imo nga masiling nga kalag na siya ni Kuan, ni tatay mo, ni lolo mo, ni tito mo, sinuda. Pero hindi na kuno siya. Panulay na kuno para Miloy. May naglutaw nga tuko sa gwa. Hindi pagpatsang tuko kay sinulo mo na. O diba? Oo. Isa amon gani, may tibakla ganito. Oo. Dakpon da ni siya nga akon hinablos, asa nga akon na po. Siling siya nga akon nga kumparyo. Nga hindi na kay sinulo mo na guro. Nagbisita na di. Oo, ang kuren. Hindi paglapusay kuren, kinubya ko na agad naghikog sa ruda. Agad matsan mo gina kuren. Oo, grabe. May mga bagay kita nga ginapatihan nga wala man siya masyado basihan. Agad tingalay ko na gani ako sa Bible, wala gawa gapati ang mga tao, pero sa mga mo na mga bagay, Oo. damo gapati. Amon ning pinakasakit para Miloy. Ang tao gapati sa aswang, pero wala gapati sa pulong sing Ginoo. Oo. Gapati pag ipamilit ginaya, hindi tuod ginaya mga espiritu mga aswang na. Dadlok pa, ang tawag gani, dadlok pa gani siya, mamaw siya sa Diyos. Oo. Kay Kita Diyos, mo? ang Diyos para Miloy makapatawad. Oh, ang mamaw yung mga haon na mo. Amo na guro para Miloy, kung kisa kita nga mga Christians, gasagsag man ang aton batasan, kay gapati kita, nga kahit hindi man nagyapon ng Diyos sa aton. Na amo pa na ginang ginahimo naton nga kwan. Sa piyak kabay, pasalamat lang kita kay ang aton Diyos, hindi para sa aton nga mga tao kung Oo. binsar. Oo, lain yung pinsar sang Diyos sa aton para Miloy, kay kung kita ya, kung makasala lang na iya, ikaw makasala-sala ka lang sa akon ay. Patikon sa kay Aprilio. Oo, tuod na. Overall, amo gina ang aton mga selebrasyon nga ginapang celebrate. Pero respect everyone's Oo, kung ano man yung pagpati sing isa dira, no, pabayin nyo lang kay amo man na ikaw, may pagpati ka man dira nga imo. Oo, kung ano yung pagpati, nagselebrar siya, di wala na tayo mahimo. Ang Kay, pinaka-importante, ang headlines ng aton kabuhi dapat ang Biblia. oo, Kung kung ano ang gusto. ginambal sa Biblia, amo na ang kamaturan.
Kung gusto nyo ginupamatudan, palapit ka mo sa espiyo kay kung mahadlukan ka mo gani, amo na sa to. Natuo ginambali Premiloy nga may morto to, nabi espiyo. Diyos ko! Ituod, gini. Oo, ginamurto ka na siyang itsura mo, no? Amo na siya kung kaisa. Kita ka bala, ikaw bala pala utang? Oo, kung pala utang ka, kita mo manugsukot, no, murto na matyaga mo, parte din dalagan mo palikod mo. Kasi gani, bali marang mong morto, bala mong mga tao, magamangkot si gani, ari ko di, way ko di, ha? Oo, do murto Do mo ng murto siya. labi ng mga Turko, mga linding kampanya. Na general mo ginagturko, ha? Oo, pero tuod na nadlok sila, nadlok ang mga tao nga, do hindi magbayad utang. Oh, pero sa tuod lang mga kanaysaga, mga ka-IS, padayunan nyo lang ang pagpamati sa aton nga programa, ang Kuskus Balungos. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Kuskus Balungos. Okay. Sa aton nga pagpadayon, Premiloy, no? Ang aton lang mambal, kung ano man ang pagpati siyang tagsa-tagsa, respetuho naton. Respetuhon sila kiti ang tanan-tanan may kaugalingon nga religious belief. Oo, na pamatian naton kag respetuhon man sila kung ano man ang aton nga ginapatihan sa mga bagay-bagay. Kag kung anong ginsiling siyang Bible, amo ina ang kamaturan. Amo nang sundo naton, Premiloy, kay amo ginang makapaayo para sa aton. Kay Di pamatian sa gani nila. Pamatian sa ba sila? na amo nang sakto da, Premiloy, kay nga si Kuya Hilandan nagapreparar na guro da siyang suman kag Balenciana. Damo-damo alam dang akot. Kita mo? Ging kapoy gid si Premiloy siyang hambal kag ginati hambal ya nagsinyas na siya kay Kuya Hil nga may kalamay hati da Balenciana ibos o suman preparar. Damo ba? O do kadamo, Premiloy. Pero kabalo ka kon nga maunahan kasi nga mabatian mo na nga huniyo. Na Di. sagwa na sa istasyon may kuren. Matingala ka po sa di. Yaman. Di mo makunik-kurin dala. Ako yung na ko matingala, kabalo kon nga. Naman. May kuring mas tubang ko, ara ka. Sige, padayunan ninyo sa pagpamati ang aton nga programa, Kuskus Balungos. Ginagreet lang naton, Premiloy. Gasuporta gid sa aton si Nanay Muray Havelosa sa diri sa Barangay Bato. Mga sa merkado dira, sa kapihan, sa kilid sang dalan, dito sa may paguntingan da bla Premiloy. Miroy? Anong Miroy man? Sa may panaguntingan da Premiloy, nagapamati man sa aton ang mga gapanggunting. Oh. Wow. Bauti ka nami gid sa aton yung makaupdanan diri sa aton nga YouTube channel, no? Thank you gid sa mga bag-o naton nga mga subscriber. Pamatiin nyo permi kay naga-live kami da ni Premiloy, no? Kay istorya kami da siyang dapat naton istoryahan. Mga bagay-bagay nga nagakatabo sa aton kabuhi na ginaistoryahan na da sa NYGC live. Oo, live na kag ginpraktisan ni Premiloy kung paano Wala mo niya. mag-live. Wala gina-radyo ha. Live na Oo, yun. live na siya. Why hindi siya? May gina-istoryahan na di ang kami lang yan kag kita makabalo. Kadto ka muna mag-live kami. Ilang taon yun. Ilang taon nyo gito. Sige, pamatian ninyo ang mga programa diri sa ESFM kasi sigurado gid nga malingaw kamo. Kag siyempre nga ato ng mga NYGC drama Premiloy gina-play diya sa radyo. Do sa bla Premiloy, no? Nga aton nga drama gali mapatian niya sa radyo Premiloy. Oh. Dahil division ako proud ko. Thank you Kuya Hill, no? Thank you DJ White Rose. Sa inyo tanan sa bilog na staff sang ASFM. Thank you gid sa inyo nga paghatag sang tsansa sa NYGC blind drama. Thank you gid. Ari na. Pamatiin ninyo ang aton nga NYGC joke time drama. Ang kasugpon sa mga nagligad naton nga drama. Oo, pamatiin ninyo. Kao pa na eh. O sige ka. Ako na. ASFM, sa ASFM, magpamati ka na para malingaw ka. Sa ASFM, sa ASFM, 106.9 sa FM ta. Nabyuganay sa aga, isaysay kay Kuya Hil, kuskus balungos kag madamo pa. Mga
106.9 sa FM ta. Nabuganay sa aga, isaysay kay Kuya Hil, kuskus balungos kag madamo pa. Ini nga mga programa maghahatag ka sadya sa ASFM magtutok na. Sa ASFM magpamati ka na para malingaw ka. Sa ASFM 106.9 sa FM ta. 106.9 sa FM ta. Sa ASFM aton ini pamati na. Sige na, mamati na ta. Magpamati na. Para magsadya ka.